Hello, everyone. Sanibonani nonke. I'm sorry about the late notice of a meeting. Ngiyaxolisa ukungasho ngesikhathi indaba yalo mhlangano lo. I had intended to make some comments on the Supreme Court decision behind me. Bengifuna ukukhuluma ke ngale decision ye-Supreme Court le ngasemuva kwami. At the beginning of this week's Vespers class. Masiqala iVesper kule viki leli. But we agreed that it would be better to just have a meeting about it. Kodwa ke savumelana ukuthi kungcono nje sibe nomhlangano oqonde yona nje kuphela. Considering that we haven't formally given a movement position on the rights and wrongs of abortion. Sibheke naleyo ndaba ukuthi asikakabeki indawo yethu njengo-movement ngokulunga noma ukungalungi kwe-abortion. So thank you for joining us. Kanjalo siyabonga ukuba nathi. If you kneel with me, we will begin with a prayer. Sizoqala sivule ngomthandazo. Dear Lord, Nkosi yethu, we see events fulfilling. Siyabona ke izigameko zenzeka. It doesn't make them easier. Futhi ayizenzi zibe lula leyo nto. The fact they shouldn't be a surprise. Futhi ke akumelanga zisithuse nokusithusa. I pray that you will help us. Ngiyathandaza ukuthi sisiza. See the seriousness of the times we are in. Ukuthi sibone ukubaluleka kwesikhathi esikuso. See the extent and seriousness of misogyny. Sibone ukuthi ukubandlulula abantu besifazane kujule kangakanani. That the humor and lightness with which these subjects are treated. Nokuthi abantu bahlekisa ngako lokhu bakuthatha kancane. Will come to an end. Nokuthi lokhu And kumele the kuphele. gravity of the wickedness of sexism. Nokuthi ukujula nobubi be-sexism will dawn on your people. Ngathi abantu bakho bangakubona kahle. In this movement. Kulo movement lo. In the church. Ebandleni. And in the world. Nasemhlabeni. We pray this in Jesus' name. Sithandaza konke lokhu egameni likaJesu. Amen. Amen. This is a standalone presentation. Lesifundo ke isifundo esizimele nje kuphela. There are many details and arguments I will not be going into. Kunezinto eziningi ke engeke ngizithinte ngikhulume ngazo. For a few reasons, but partly because this is a standalone presentation. Ngenxa yezizathu ezithize kodwa ke kakhulu kakhulu ngoba isifundo esizimele nje lesi. So some of the things I say may not be satisfying to everyone. Mhlambe ke ezinye izinto engizozisho angeke zineliseke wonke umuntu. But I hope that the point can still be clearly seen. Kodwa ke ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukubona ke lelo phuzu. To give a little bit of important background. Ukuphana ke ngevela In 2018, we taught the ethize. following. Siye safundisa ke ukuthize ngo-2018. There are two external streams of information. Kunama stream amabili e-information ulwazi. That are preparing people to either accept or oppose the Sunday law. Alungisela abantu ukuthi bamukele noma baphikisane ne-Sunday law. In December of 2018, we laboured that point through reform lines. NgoDisemba 2018 ke saveza lelo phuzu sisebenzisa ama-reform line. We said that before the Sunday law, Sasho ke sathi phambi koba kufike i-Sunday law, the ploughing and watering of the world ukulinywa nokunethiselwa imvula komhlaba is done by external information. Kwenziwa ulwazi lwangaphandle. God's people only come in to harvest. Abantu bakaNkulunkulu bona bafika nje sebazovuna. So prior to the Sunday law, Kanjalo-ke singakafiki kwi-Sunday law, it is an external sources of information kulwazi langaphandle about the Sunday law issues olukhuluma nge-Sunday law that prepare the world for harvest. Elungisela umhlaba ukuthi uzovuna. In 2019, Ngo-2019, we said this Sunday law siye sasho sathi le Sunday law centers on the issue of gender equality. Ibhekane kakhulu kakhulu nendaba zekulingana kobulili. The term for gender equality is feminism. Igama ke silisebenzisa uma sikhuluma ngokulingana kobulili, feminism. This is not a Sabbath issue. Leke akusiyindaba emayelana neSabatha. And understanding this Futhi ke ukuzwisisa leyo nto showed us just how unprepared Adventism is kuye kwasibonisa ke ukuthi i-Adventism ayilungelanga for the final kangakanani crisis. Le crisis ezayo yokugcina. Because on this, Ngoba kuloku Adventism stands with Protestantism, amaSabatha ame namaProtestant, which stands with Catholicism. Abame namaCatholic. And you might imagine that's not a good crowd to be with at the Sunday law. Futhi ngiyacabanga ukuthi uyabona ukuthi akusiyo abantu ongafisa ukuma nabo labo nge-Sunday law. But Adventism's rejection of prophecy put them in that place. Kodwa ke amaSabatha kuleyo ndawo ngenxa yokuthi baphikisane noma balwisane nesiprofetho. We went to the Eden to Eden model Sahamba ke saya kwi-Eden to Eden to show how gender inequality began in Eden Sabonisa ke ukuthi ukungalingani ngokobulili kuqale lapho e-Eden and had to be dealt with prior to returning to Eden. Futhi bekumele kulungiswe singakafiki futhi sibuyele e-Eden. In 2020, Ngo-2020, again expanding on our understanding of the Sunday law, sisakha ke ekuzwisiseni kwethu i-Sunday law, we said that there was an out of balance focus on the executive branch. Siye sathi kunalokugxila kakhulu ku-executive okungekho kahle. We went to Great Controversy 442.1 Saya ku-Great Controversy 4421 to see Ellen White warn us of the legislative and judicial. Ukubonisa u-Ellen White lapho esixwayisa nge-legislative ne-judicial. And I wanted to put special focus on the judicial branch. Bengifuna ke ukugxila kakhulu la ku-judicial branch noma inkantolo. Just that on the board alone Lokhu nje okusebhodini kona nje kuphela shows us just how dangerous Adventism's position is. Kuyasibonisa nje ukuthi amaSabatha asebungozini okungakanani. When you consider how they stand today with those two branches of government. Uma ubheka namhlanje ukuthi bame kuphi ngalamagatsha amabili ehulumende. The speaking of the nation, Ukukhuluma kwesizwe, when it shows itself as a beast, uma siziveza leso sizwe njengesilo, come through the legislative and judicial. Kuvela kwinkantolo zaleso sizwe That is where neparlamente. It evidences its dragon nature. Kulapho iziveza isimilo sayo sokuba isilo and pays homage to the papacy. Ikhothamele ipapacy. 2021. U-2021. I wasn't teaching anything new. Besingafundisi ke lutho olusha lapho. But I put a stamp on radical feminism. Kodwa ke ngagcizelela i-radical feminism. That when you look through the eyes of prophecy, ukuthi uma ungabuka ngamehlo esiprofetho, but not just prophecy, because the world has to see it too. Hayi nje isiprofita kodwa ke ngoba nomhlaba nawo kumele uyibone lento. Gender equality has only come. Ukulingana kobulili kuze nje kuphela. Can only arrive. Noma kukwazi ukuthi kube khona through the principles of radical feminism. Ngokusetshenziswa kwe-radical feminism. And we showed the splits through feminism. Siye sabonisa ke ukuhlukahlukana kwe-feminism. Partly formed by the attacks on feminism. Okunye ke kweza ngenxa yokuthi i-feminism ibihlaselwa. When we discussed the breakdown of feminism, ngenkathi sikhuluma ngalokuhlukahlukana kwe-feminism, we discussed the waves. Siye sakhuluma ke ngama waves. First wave, the right to vote. I-first wave, amalungelo okuvota. Mostly centered on that right to vote. Yeah, noma kakhulu kakhulu kugxile kule lungelo lokuthi bavote. But emancipation did not arrive with the right to vote. Kodwa ke ukukhululeka akuzange kwafika nama More women ngenkathi are kufika ilungelo enslaved in the lokuvota. home than they are directly by the government. Abantu besifazane abaningi bagqilazwa emakhaya wabo kunokugqilazwa uhulumeni. So a second wave rose up in the 1960s. Kanjalo ke kwavela ke iwave yesibili ngama 1960s. I won't draw it, but in the 1960s, around 1968 and 69, Angeke ngiyibhale ke kodwa ngama 1960s, ngabo 1968 no the second 1969, wave of feminism began. Yaqala ke i-second wave ye-feminism. And these waves that brought the most success Lama waves ke aletha ukuphumelela okuningi were okukhulu built on what is termed today as a radical feminist position. Akhwa kwisisekelo ekuthiwa namhlanje ukuthi ese-radical feminism. Now there are many differences of opinion. Manje ke kunokungabonisisi Many ngokufana different okuningi. tenets of radical feminism. Kunokuhlukahlukana nakwi-radical feminism. I'm not particularly interested in any of it. Angibhekanga ke lokho mina. What we need from radical feminism is their two building block principles. Into ke esiyifunayo kwi-radical feminism ilezisekelo zabo ezimbili. Those two principles alone line them up with our prophetic message. Lezo zinto ezimbili ezihambiselana no message wethu. They are first, Eyokuqala, the personal is political. Ithi yona i-personal, Second, i-political. Yesibili, sexism is the deepest, ithi ukucwasa ngobulili kujule kakhulu. the worst, Yikona okujule kakhulu okudlula konke. the oldest, Futhi okade kukhona the ukudlula most konke. fundamental Okuyisisekelo form of discrimination today. Kwako konke ukubandlulula namhlanje. If people follow just those two tenets, Uma ke abantu bebangalandela nje lokho okubili lokho nje, they would have no problem now bengeke babe nenkinga namhlanje sorting through external information. Ukuthi babone izinto ezenzeka emhlabeni. Second wave feminism began with protests. I-second wave feminism-ke yaqala ngabantu bebhikisha against beauty pageants, belwisana nama-beauty pageant, which they referred to as a cattle parade. Into bebayibona-ke ifana nabantu beqhutshwa njengey'nkomo. Because second wave feminism found voice amid so many other social movements, it was easily marginalized and viewed as less pressing. Ngoba-ke i-second wave feminism yayivele ngesikhathi lapho kwakukhona nabanye abantu nezinye izinto ezibhikishelwayo. Abantu abaningi azange bakunaka ukubhikisha kwayo, bayithathela kancane, babekela eceleni. A dangerous issue when you consider it is the singular Sunday law. Yinto-ke eyingozi leyo-ke uma ucabanga ukuthi kuyiyo into eyi-Sunday law. I want to discuss a history that runs through the first wave Ngifuna-ke ukukhuluma ngomlando lo osuka kwi-first wave and set up the second wave. Bese wayosiholela kwi-second wave. There's two women, Kunabantu-ke abesifazane ababili, Margaret Sanger uMargaret Sanger. She was born in 1879 Wazalwa ngo-1879 and she passed away in 1966. Washona ngo-1966. Margaret Sanger was an American birth control activist, sex educator, writer, and nurse. Sanger popularized the term birth control, opened the first birth control clinic in the United States, and established organizations that evolved into what is called today Planned Parenthood. UMargaret Sanger ke beka umuntu wesifazane ke loyo walwela amalungelo abantu besifazane ukuthi babe ne-contraception, ama-abortion rights, bekawumbhali, bekavule namakliniki yokuthi abantu besifazane bakwazi ukuzinakekela ukuthola lawo malungelo wabo. These two women are known as the mothers of the birth control pill. Labantu besifazane ke ababili baziwa ke njengokuthi aba abomama It was be-birth her control, work that pilisi le-birth established control. today's Planned Parenthood. Bekuwumsebenzi wakhe ke lo owakha namhlanje lento eyaziwa ukuthi i-Planned Margaret Parenthood. Sanger, whose mother had been through 18 pregnancies in 22 years and died at age 50 of tuberculosis and cervical cancer. In 1913, Sanger worked in New York's Lower East Side, often with poor women who were suffering due to frequent childbirth and self-induced abortions. uMargaret Sanger ke uma wakhe waba wakhulelwa inkathi ezingaba u-22 futhi ke wase elimala egula ngenxa yaleyo nto. Futhi ke uMargaret Sanger wayesebenza nabantu besifazane abahluphekayo abalinyazwa indaba zokukhulelwa, abanye abagcina bazi bazenza So she watches nama-abortion. the experience of her mother. Uye ke wabona ke uhambo lukama wakhe. 18 pregnancies, 22 years. Ama-pregnancy awu-18, iminyaka ewu-22. Dead at 50. Wayeseshona ena-50. Then in 1913, she's working among poor women. Ngo-1913 ke wayesebenza nabantu besifazane abahluphekayo who were suffering and dying. Bahlupheka bebeshona. After one particular tragic medical case, Sanger wrote, "I threw my nursing bag in the corner and announced that I would never take another case until I had made it possible for working women in America to have the knowledge to control birth." Emva kokuthi ke asebenze ngesigameko esithile esibuhlungu esibhedlele lapho, uMargaret Sanger wayenza isinqumo sokuthi angeke aphinde aqhubeke ngalo msebenzi ngaphandle kokuthi akwazi ukuthi asize abantu besifazane ukuthi bakwazi The ukuthi second bangatholi woman, the iy'ngane. second mother of the birth control pill, Owesibili-ke lo muntu wesifazane, uma wesibili we-birth is control, Catherine McCormick, uCatherine McCormick, 1875 to 1967. U-1875 ukuya ku-1967. She was a suffragist, philanthropist, Bekayi-suffragist ne-philanthropist, and after her husband's death, heir to a substantial part of the McCormick family fortune. Futhi-ke emva kokuthi kushone umyeni wakhe wasalelwa iy'mali eziningi kakhulu zomndeni wakhe. She also worked hard, Bekasebenza-ke kanzima futhi. but she brought the other point, other thing that Sanger needed, Kodwa-ke waletha-ke enye into le ibidingeka kakhulu money. kuSanger, waletha imali. The movement towards birth control started around 1914. Lolu hambo-ke elasiholela kwi-birth control laqala ngabo-1940. These who are described as political radicals Laba-ke ababizwa ukuthi ama-radical saw the hardship that childbirth brought babona ukuthi abantu besifazane bahlupheka kangakanani uma bezala, as well as self-induced abortions, noma bezenzela bona particularly ama-abortion, to low-income women. kakhulu kakhulu abantu besifazane And they fought. abangenamali abahluphekayo, futhi-ke balwela lokhu. In 1916, Sanger opened the first birth control clinic in the United States. Ngo-1960 uSanger wavula iklinikhi yokuqala ye-birth control eMelika. This isn't abortion. Lana-ke asikhulumi nge-abortion. This is trying to help women to not get pregnant in the first place. La sikhuluma nje ngokuthi ukusiza abantu besifazane ukuthi bangakwazi ukuthi bathole iy'ngane. Just for that, she was immediately shut down by police. Ngenxa yokwenza lokho-ke wavalwa amaphoyisa and jailed for 30 days. Wase ephonswa ejele iy'nsuku eziwu-30. But then something happened that changed the government's mind on education. Bese-ke kwenzeka into-ke eyashintsha umqondo kahulumeni ngendaba lezi zokufundiswa ngalokhu. American soldiers started returning from World War I. Amasoja aseMelika abuya-ke ku-World War I with sexually transmitted diseases. Bebuya ngamagciwane noma izifo All of a zocansi. sudden, men were suffering. Ithe-ke sekubonakala ukuthi amadoda ahlupheka. For the very first time, Kulapho-ke ngokokuqala the government found it appropriate to talk about sexual health. Uhulumeni wabona ukuthi hhayi manje sekumele sikhulume ngale ndaba zocansi. So the suffering of 18 pregnancies in 22 years Leyo nto ke yokuthi umuntu wesifazane abe nama-pregnancy never ayi-18 interested the ngeminyaka government. ewu-22 ibingayithinti i-government. But soldiers returning with gonorrhea Kodwa ithe makusekubuya amasoja manje sewaphethwe yilokugula ugonorrhea, changed the government's mind. Waseqala ke u-government eshintsha umqondo. And however the sexist the motivation, Noma ke leyo nto ke ibibuya the ngokucwasa, government lightening up conversations around these topics uhulumeni waqala ke ukukhuluma noma ukuvumela abantu bakhulume ngazo lezi zinto, created an environment where these radical women could work. Lokhu ke kwanikeza ithuba kulabantu besifazane aba-radical laba ukuthi bakwazi ukwenza umsebenzi wabo with less danger of harassment and arrest. Bevikelekile kancane ke ukuthi angeke bahlukunyezwe noma baboshwe. So of course there were others involved. Yebo ke siyazi ukuthi bebakhona nabanye But through the bebakhona kulo 1920s, msebenzi. these women worked together. Kodwa-ke ngama-1920s siyabona ukuthi labantu besifazane bebasebenza bebonke. McCormick was wealthy. UMcCormick bekanemali. Some items for birth control were illegal in the United States but legal in Europe. Ezinye izinto-ke ezidingekayo ukulawula ukuzalwa bezingavumelekanga eMelika kodwa zivumelekile e-Europe. So being good at foreign languages, ngenxa yokuthi-ke bekakwazi nokukhuluma amalimi amanye amazwe, she would travel to Europe, bekazohamba aye e-Europe, put on a French or a German accent and language, akhulume-ke njengomuntu om-French noma om-German, and pretend to be a French or a German biologist, scientist. Azenze ngathi usosayensi wom-French noma om-German, and order bulk birth control equipment to her home in Europe. Bese-ke athenge-ke lezo zinto eziningi ezidingekayo ukwe-birth control. She'd then have them sewn into the linings of garments. Bese-ke athi mabazithunge ey'ngubeni zokugqoka, sifakwe ey'ngubeni zokugqoka. And trip after trip she smuggled them past US customs. Bese-ke mayelokhu ebuya eMelika aloko ezidlulisa kanjalo ezifaka eziletha eMelika. For impoverished women in the United States. Ezama ukusiza labantu besifazane abahluphekayo eMelika. Forget the term, it's I think it's a tool a woman would put in her body. Ngiyakhohlwa ke igama lalento kodwa ke into umuntu wesifazane bekazifaka emzimbeni just wakhe. 1,000 of those. Over 1,000 of those. Wabuya ngezingaphezu kwe-1,000 ezi yalezo zinto ezithungelwe ey'ngubeni zokugqoka. But over her life she donated $2 million. Kodwa ke empilweni yakhe yonke ke wadonate imali engaba yi-2 million. 20 million by today's dollars. Namhlanje ke uma iguqula leyo mali ingabizwa ukuthi i-20 million. To develop the first oral contraceptive. Lokhu bekakwenza ukuthi bakwazi ukuba ne-contraceptive okwazi ukuyifaka emlonyeni. To create an oral contraceptive. Lokhu ke kwasiza umsebenzi kaSanger ukuthi akwazi ukwenza i-contraceptive oral. This is well before IUDs. Lokhu ke kwakuyisikhathi lapho kwakungakabi nama-IUD, angazi ukuthi ama-AD aqala nini. It's called the diaphragm. Yayibizwa ke ngokuthi i-diaphragm. Knew it had a common name. Ngiyakhumbula ke ibinegama elingathi lijwayelekile. Diaphragm, form of birth control. I-diaphragm indlela yokuvikela ukuzalwa. It's a silicone cup that a woman would insert into her vagina. Bekuyinkomishi ke umuntu wesifazane bekazoyifaka ngasese. Kind of like a woman's a reverse condom to stop the sperm going further. Ungaze uyifanise mhlambe ne-condom lezi zabantu besifazane zokwenza ukuthi i-sperm singaqhubeki. These silicone cups were illegal in the United States. Lezo zinto ke bezi lawo ma silicone cup bewangavumelekanga eMelika, bengekho semthethweni. Margaret Sanger and Catherine McCormick, the mothers of the pill, had insisted that female control of contraception was nothing less than a precondition of the emancipation of women. uMargaret Sanger ke noCatherine McCormick, abomama laba be-birth control, babeqinisekile kakhulu ngokusho ukuthi abantu besifazane ukuze bathole ukukhululeka kumele bakwazi ukulawula ukuzala kwabo. Ukukhululeka abantu besifazane bekungakafiki. If birth control was a precondition, Manje-ke lokhu kokuzivikela ukuzala uma bekungakabi khona, emancipation did not arrive with first wave feminism. Kusho ukuthi-ke ukukhululeka kwabantu besifazane akuzange kwafika ne-first wave feminism. Most oppression and slavery is home-based. Ukuhlukumezeka okuningi nokugqilazwa okuningi kutholakala However legislated it emakhaya is by the government. Noma uhulumende eletha imithetho. Part of what they were fighting were Comstock laws. Into ebebazama ukulwisana nayo kakhulu beku ile mithetho kaComstock. These are laws named after Anthony Comstock. Imithetho ke le ebizwa kanjalo ngenxa yalomuntu okuthiwa Anthony Comstock. In the 1870s, Ngama 1870s, Anthony Comstock became very offended and upset about vice. U-Anthony Comstock wathukuthela kakhulu, wazama ukulwisana nalento ekuthiwa Sexually yi-vice. Immoral material. Ukungaziphathi kahle ngokocansi. Books, letters, sex toys. Izinto ezifana nezincwadi, amaletha, nama And through his sex toys. Efforts, Ngenxa ke yemisebenzi yakhe, laws began to be put in place over some decades. Kwaba nemithetho ke elethwayo Both ngeminyaka through the eminingi. Federal government and various state governments. Ngohulumende ophethe konke nangohulumende wama-state ahlukahlukene. Making forms of vice illegal. Kuwenza izinto ezithize ekuthiwa ziphambene To give some zingavumeleki. Examples. Ukunikezana mhlambe ngemizekelo of what these laws did. Ya le mithetho nezinto ezenziwa yile mithetho. Again, we're not yet talking abortion, we're talking contraception. Khumbule ke ukuthi asikakhulumi nge-abortion la, sisakhuluma nje nge-contraception, ukuvikela ukuzala. How to not get pregnant in the first place. Lokho ukuthi umuntu wesifazane angazisiza kanjani ukuthi angakhuleli Tools for okokuqala. Contraception. Amathulusi ke ukuthi uzisize ukuthi ungazali. Such as the diaphragm that we mentioned. Izinto ezifana nabo diaphragm lokho esikhuluma ngako. They didn't have condoms yet. Bebangakabi ke nama condoms ngaleso Were sikhathi. Made illegal. Into ezinjalo ke kodwa ke zazi kwakuthiwa azikho semthethweni. Selling or sharing items to aid in contraception. Ukuthengisa izinto ezisizayo umuntu wesifazane ukuthi avikele ukungazali. Was punishable by up to 5 years of hard labor. Kwakuyinto ongazithola uboshelwe yona iminyaka engaba yisihlanu. 23 states made it a crime to publish or advertise contraceptive information. Kulama state awu 23 ke bekungekho semthethweni uku-advertise noma ukuphana ngolwazi le-contraception. 11 states made it a crime to have in one's possession any instruction for contraception. Be kula kwamanye ama-state awu-11 bekungavumelekanga ukuthi ube ne-instruction noma ulwazi olufundisa You couldn't nge-contraception. Even tell a woman how to not get pregnant. Ubungavumelekanga nokuthi utshele abantu besifazane ukuthi bangenza kanjani ukuthi ukuze 14 bangatholi ingane. States made it a crime to tell anyone where or how contraceptive knowledge may be acquired. Kuma-state awu-14 bekuyicala ukuthi ungatshela umuntu wesifazane ukuthi angatholaphi mhlambe usizo lokuthi angatholi ingane noma angakhulelwa. 6 states prohibit the offer to assist in any method whatever which would lead to knowledge by which contraception might be accomplished. Kuma-state awu-6 bekungavumelekanga nokuthi uphane ngolwazi olungasiza umuntu ukuthi abone noma azi ukuthi angayenza kanjani ukuze angakhulelwa. Through the first half of the 20th century, Ekuqaleni ke ko 20th century, most of those laws were ruled unconstitutional. Leyo mithetho ke kwashiwo ukuthi ayilunganga, ayivumelani ne-constitution. These are the laws that were imprisoning, torturing some of these women. Kodwa ke le mithetho le iyona ke le ibifaka abantu besifazane emajele, bahlukumeze. Arrested, imprisoned, force-fed, tortured. Beboshwa, befakwa ejele, behlukunyezwa, bedliswa ukudla ngenkani. For handing out material to women. Ngenxa yokuthi bebanikeza izinto kubantu besifazane. Teaching them how to not get pregnant. Ezibasiza noma ezibafundisayo ukuthi bangenza kanjani ukuze bangakhulelwa. Most of these laws were one by one ended. Le mithetho ke ubuningi bayo ibilokhu isuswa kancane kancane. Some of them though were still within the state laws. Kodwa ke amaningi wabo noma amanye wawo bewasasekhona emithethweni yama states. Some of them still existed in Connecticut. Amanye awo bewasasekhona kule ndawo ekuthiwa And iConnecticut. those few remaining laws in Connecticut were challenged in 1965. Leyo ke imithetho ibisasele eConnecticut yalwiswa ngo-1965. In Supreme Court case Griswold versus Connecticut. Ilwiswa kule enkantolo enkulu yaseMelika kule case le ekuthiwa So if you iGriswold want to know versus some of the Connecticut. things that Clarence Thomas is coming for. Manje ke uma ufuna ukubona ezinye izinto lezi uThomas Clarence efuna ukulwisana nazo. That court case of Griswold versus Connecticut, which he mentioned. Le case ke ye Supreme Court Griswold versus Connecticut le Grew out akhulume of the ngayo. Comstock laws. Ibuye ekulwiseni kwama Comstock Which laws. prohibited even the education on contraception. Imithetho le ibingavumi nokuvuma ukuthi umuntu ungamfundisa ukuthi That angenza these kanjani women who ukuthi bridged angakhulelwa. both first into second wave feminism. Kodwa ke labantu besifazane laba abahlanganisa i-first wave ne-second wave feminism suffered so much for. Bahlukumezeka kakhulu ngenxa yalezo zinto. Now, they died just before second wave feminism really took off. Manje ke bashona labantu besifazane ingakafikisisi kahle second wave feminism. But they did the work that made second wave feminism or emancipation possible. Kodwa benza umsebenzi owaholela noma owasiza ukuthi i-second wave feminism nokukhululeka kube khona. I mention all of this Ngisho konke lokhu because in the Supreme Court's decision to the ending of Roe v. Wade, ngoba lesinqumo lesi se-Supreme Court sokuthi baqede i-Roe versus Wade, those who were dissenting to that decision labo bantu labo bebalwisana naleso sinqumo leso made the following enlightening statement. Basho ke lamazwi lawa abalulekile. Most obviously, the right to terminate a pregnancy arose straight out of the right to purchase and use contraception. Ngokusobala ke ilungelo leli lokuthi umuntu amise i-pregnancy yakhe libuya kwamalungelo They are linked. okunikeza abantu besifazane amalungelo okuthi bakwazi ukuvimba Because as wonderful ukungakhulelwa. as their Lezo work zinto was, ezimbili zihlangene. Ngoba noma benza umsebenzi omuhle kakhulu laba it bantu, has its failings. Kuyenzeka ukuthi kube namaphutha. It doesn't always work. Ayihlezi iphumelela noma So isebenzile. when it doesn't always work, Manje ke uma ingahlezi isebenzile there has i-contraception, always been a plan B. uhlezi kune plan B. As Sanger well knew, Njengoba-ke uSanger bekayazi kahle nje when she worked in the Lower East Side ngenkathi esebenza e-Lower East with women who felt they had little choice esebenza nabantu besifazane bebazi who ukuthi had been abana conducting their own abortions. Abanako ukuzikhethela futhi kumele bazenzele bona Contraception qobo is plan A. ama-abortion. Ukuvikela ukuthi ungakhulelwi i-plan A. When for whatever reason plan A fails, Uma kwenzeka ke ukuthi i-plan A ayisebenzanga ngesizathu esithize, emancipation demands a plan B. Ukukhululeka abantu besifazane ukuthi kumele kube ne-plan B. When we come to discussing abortion, Uma sikhuluma nge-abortion, half my time is already gone. Isikhathi sami sesidleke kakhulu. I haven't started talking about abortion. Bengingakaqali nokuqala ukukhuluma nge-abortion. The difficulty is Into ke enzima lapho yilena ke yokuthi most arguments are based in emotion. Abantu abaningi bayibheka le ndaba ngemizwa. Philosophical, often but not always religious-based emotion. Kakhulu kakhulu bakhuluma ngezenkolo, ngemizwa ebuya kwezenkolo. When I say sanctity of life, Uma ngithi ukubaluleka kwempilo, no, I'm talking like a Catholic. Uyazi ukuthi ngisuke ngikhuluma njengomCatholic. It's a nice phrase. Amazwi ke azwakala What does it emnandi. mean? Asho ukuthini kodwa? We have women in this movement Sinabantu besifazane ke kule movement lo who, when they have gone to the Adventist church abathi mabeya ebandleni lamaSabatha for premarital counseling, benikezwa i-counseling they yokushada, have been told, batshelwa ukuthi you will give your husband oral sex, batshelwa ukuthi uzonikeza umyeni wakho and when you do, i-oral you will sex. Swallow the sperm. Futhi ke uma wenza lokho kumele ugwinye isperm sakhe because it's holy. Ngoba singcwele. You could say that's Adventist. Ungasho ke uthi leyo nto into ebuya Argue it's kuma-Adventist. Protestant. Noma ungasho athi ibuya kuma-Protestant. It's quite distinctly Catholic. Kodwa ke leyo nto ibuya kuma-Catholic. In the holiness Ngokusobala. they ascribe to sperm. Le nto leyo ukuthi isperm singcwele. It's thousands of years old. Iyinto ekade yabakhona, ineminyaka eminingi ikhona. Straight out of Aristotle's playbook. Ibuya nakubantu abafana nabo Aristotle. About holy sperm. Ukuthi isperm isingcwele. And women as a pot of dirt. Nabantu besifazane kuyibhodo nje lomhlabathi. Which is why for the last year, Kungakho ke le minyaka le lo nyaka lo I've osudlulile, been increasingly arguing that these are cultural arguments. Bengiloko ngizama ukugcizelela le ndaba yokuthi lezinto izinto eziyamasiko abantu. Embedded in culture. Izinto ezibuya emasikweni abantu. Expressed as religion. Bese zibuye zivele futhi njengezenkolo. We could argue about when life begins. Singalwa siphikisane ngokuthi impilo iqala When kuphi. cells that are alive and other cells that are alive. Ngoba sikhuluma ngama cells aphilayo namanye ama cells aphilayo. Make more cells that are alive. Ahlangana enza amanye ama cells amaningi aphilayo. At what point in that early construction of a shell? Sithi nike kweyiphi indawo lapho ke kwakhwa Does it le have human nyama? rights superseding that of a woman? Kungesiphi isikhathi lapho leyo nyama leyo iba namalungelo adlula umuntu wesifazane lo I could othwele argue lokho. about organ donation. Singabuzana ke ngoku If you have a kidney, donate ama organ. Mhlambe uma une une nezitho isitho and a child needs a match, bese kunengane edingayo leyo kidney noma isitho and leso, one of your organs is a match, bese enye yama-organ wakho ke iyamatcha neyakhe, can they strap you down and take your organs without your consent? Ngabe bangakubophelela phansi bese bathathe lawo ma-organ wakho ungavumanga yini? Even if that child dies without an organ transplant. Noma leyo ngane ibizofa Your body cannot be ingena taken organ without your transplant. consent. Angeke ba noma leyo ngane ibizofa uma ingatholi leyo organ In leyo, every angeke other bakwazi ukuyithatha situation and issue, ngenkani. Kuwo wonke kuzo zonke lezigameko zonke ezinye, universal human rights recognizes the autonomy of the body. Amalungelo abantu ayabona ukuthi umuntu unamalungelo wakhe nje azimele But not emzimbeni here. wakhe. Kodwa masifika kuloko abavumi. Because it's wrapped in religion. Ngoba lokhu kuhlangahlangene nezenkolo. Embedded in culture. Kuhlangahlangene namasiko. And highly emotional. Futhi abantu bakubuka noma bakuthatha ngemizwa lokho. When the Catholic Church argues about the sanctity of life, uma ke ibandla lamaCatholic lithi likhuluma they're not lamazwi ukuthi fundamentally impilo arguing ibalulekile, for or against abortion. Abakhulumi kahle kahle nge-abortion. What their fundamental argument is into abayishoyo kahle kahle centers on the rights and the role of a woman in society and in the family. Kuyilento ukuthi yini amalungelo omuntu wesifazane nokuthi yini umsebenzi wakhe ekhaya nasemphakathini. Because this right ngoba leli lungelo leli has always centered on a woman's role in society and the family. Hlezi ligxile kule ndaba ukuthi yini umsebenzi womuntu wesifazane emphakathini That is what nasekhaya lakhe. contraception, Kungakho ke le ndaba le contraception, bedrock of emancipation, lento le ibiyisisekelo sokukhululeka kwabantu besifazane, was always about. Yiko lokhu ibigxile kuko lokhu. We could spend presentation after presentation Singangena ke kuyifundo nje emva kwesifundo, arguing with many reasons. Silwisana noma siveza izizathu We eziningi. could argue like many do. Singakhuluma njengabaningi bekhuluma. What about cases of rape or incest? Sisho sithi sizothini ke ngegameko la abantu besifazane Or when the woman's bedlwenguliwe life is noma at stake. Kuwumuntu umndeni wakhe noma kuyisi isimo lapho I umuntu want to wesifazane argue that esengozini. That is a wrong direction to confront this issue. Mina ke ngifuna ukusho ukuthi akusiyo indlela eqondile leyo ukuthi singavela ngayo le ndaba le. The right to an abortion, Leli lungelo lokuthi to turn ube to plan ne-abortion, B when plan A doesn't work. Ukuthi ubheke ku-plan B uma u-plan A ehlulekile. Whether it didn't work because the pill failed. Ukuthi ayisebenzanga i-plan A ngenxa yokuthi ipilisi liye Or she was raped. lahluleka noma uye wadlwengulwa. Or she was 17 and hadn't had proper sex education. Noma ukuthi bekasasemncane neminyaka yo-17 engakafundiswa kahle ngezocansi. Or she got drunk and forgot to take it. Noma ebephuzile ke wakhohlwa ukuthatha ipilisi. Is fundamentally not the point. Akusiyiyo indaba esizama ukuyiveza le. Why it Akubalulekanga. failed is not the point. Ukuthi kungani iye yafeyila The right to akusiyiyo abortion i-point. Ilungelo lokuba ne-abortion is based on simple, basic economic and social equality. Liyakhelwe ke kwizinto ezilula nje zokuthi abantu besifazane babe nokulingana The right empilweni. at its root is economic. Leli lungelo leli kahle kahle lona libheke ezomnotho wabantu besifazane. In studies they have done, Kuyifundo ke esezenziwe imicwaningo, half of the women seeking abortion uhafu wabantu besifazane abafuna i-abortion live below the poverty level. Abantu besifazane abaphila ngokuhlupheka. 3/4 struggle to pay for food. Amakota amathathu wabo abantu besifazane abahluleka ukuthenga ukudla, housing and transportation. Bahluleka ukuthenga imizi noma imali zokuhamba. For those who were denied an abortion, labo ke bangavunyelwa ukuthi babe ne-abortion, they traced their economic trajectory after being denied an abortion. Baye babheka ukuthi kwenzakalani emuva kokuthi bangavunyelwa ukuthi babe ne-abortion ngokomnotho. About 4 times more likely to be below that poverty line. Kuthiwa Descending. Baba 4 times more ukuthi bawele kulokuhlupheka lokho futhi babashone phansi. More than a quarter of women seeking an abortion Okungaphezu kwekhotha yabantu besifazane abafuna ama-abortion were living in a household as the only adult. Beku abantu abaphila emakhaya lapho uthola ukuthi yibo kuphela abantu And were abadala. already supporting children. Futhi kutholakala ukuthi bebanabanye abantwana futhi. This has always been a bedrock of emancipation. Le indaba kade kwaba indaba emayelana nokukhululeka kwabantu besifazane. Centered on the economic and social equality of women. Futhi ihlezi phezu kokulingana kwabantu besifazane emphakathini nakwezomnotho. I want to list just a few cases. Ngifuna ke ukubiza ke ama cases ambalwa. Griswold versus Connecticut. I-Griswold versus Connecticut. Struck down a Comstock law. Yawisa ke lo mthetho owe-Comstock. That had made it illegal for a married couple to access contraception. Umthetho ubuyenza ukuthi kungabi semthethweni ukuthi abantu abashadile bakwazi ukuba Just 8 years ne-contraception. later, Bese ke emva kokudlula iminyaka ewu-8, Roe v. Wade legalized abortion. Kwaba ne-Roe versus Wade eyavumela abantu besifazane ukuthi bangaba nama-abortion. Roe v. Wade was first challenged in 1992. I-Roe versus Wade yalwiswa ngokokuqala In the case ngo-1992. Planned Parenthood versus Casey. Ilwiswa kwi-case le ekuthiwa i-Planned Parenthood Planned versus Parenthood. Casey. Planned Parenthood The versus work of Casey. Margaret Sanger. Bekuwumsebenzi ke kaMargaret Sanger lo Planned Parenthood. Now in her lifetime she didn't support abortion. Ngesikhathi sakhe ke yena bekangavumeli noma Don't really care. bekangamelani ne-abortion. Anginandaba naloko kodwa. Whatever her mind was or was not ready for. Ukuthi ingqondo yakhe ibilungele ini ingalungelanga She ini. started the work. Wawuqala kodwa ke lo msebenzi. Roe versus Wade was challenged in 1992 by Planned Parenthood versus Casey. I-Roe versus Wade ya-challengewa noma yavivinywa nge-Planned Parenthood They versus upheld Casey Roe versus ngo-1992. Wade. Base ke bathi i-Roe versus Wade imile. But they changed one important thing. Kodwa bashintsha ke into eyodwa nje. Under Roe v. Wade, ngo Roe versus Wade, phansi ko Roe versus Wade, a woman had to sign a document umuntu wesifazane ke bekumele asayine incwadi confirming that she had given her husband notice ethi leyo ncwadi umazisile umyeni wakhe that she wanted an abortion, would have an abortion. Ukuthi ufuna noma uzokwenza i-abortion. They recognized in this case that it gave the husband too much power. Babona ke kule case ke ukuthi leyo nto inikeza lo myeni wakhe amandla amaningi kakhulu. To stop her, to hurt her, Ukumvimba noma ukumlimaza, was her decision. Ngoba lokhu bekuyisinqumo sakhe. These are the two Supreme Court cases Yiwo-ke lama Supreme Court cases amabili lawo that this last week's case overthrew. Lawa asusiwe noma awisiwe kule viki elidlulile inkantolo case i-case yenkantolo le yaseMelika. Griswold versus Connecticut, I-Griswold versus Connecticut it's contraception. Ibimayelana nama-contraception. These two, abortion. Lokho okubili kona bekumayelana ne-abortion. There's Lawrence versus Texas, Khona enye kuthiwa i-Lawrence versus Texas, where as late as 1998, lapho-ke sibona ukuthi ngesikhathi esifana two men were no-1998 arrested for sex and charged with sodomy. Kwaboshwa abantu ababili, amadoda amabili, ngenxa yecansi noma ucansi lwabantu, This overturned noma sodomy okuthiwa laws. yi-sodomy. Lokhu-ke kwasusa le mithetho ekuthiwa And imithetho then we yesodomy. All know from the studies of last year Kodwa futhi-ke siyazi-ke sonke-ke kusukela kwizifundo Obergefell versus zonyaka Hodges. Odlulile siyazi i-Obergefell versus Hodges. 2015 gay marriage. Ngo-2015 lapho-ke kwavunyelwa i-gay marriage. All of these cases had a similar underwriting argument. Wonke lama cases ke eba bewanento eyisisekelo kuwo, which Clarence Thomas at least used as an excuse to attack all of them. Lesibonayo ke manje ke uClarence Thomas ayisebenzisile ukuthi awalwise wonke. But it is this fundamental bedrock of emancipation that they've dismantled. Kodwa ke siyabona ukuthi basuse noma bahlwithe lesisekelo lesi senkululeko. So I want to ask, how did we get here? Manje ke ngifuna ukubuza ukuthi sifike kanjani la, kwenzeke kanjani ukuthi How did we sizithole get to sila? 2022 Sifike kanjani ku-2022 and see these precedents dismantled? Lapho ke sibona lezi zinto On the day ezibalulekile that the zisuswa kanje. Decision was announced, Ngalolu suku lolo le lesi sinqumo the New York samemezelwa ngaso. Times sent a reporter to the Supreme Courthouse. The courthouse. I-New York Times yathumela ke i-reporter kwi-Supreme Court ile leya ndawo yakhona. You would think to interview the protesters. Ungacabanga ke mhlambe ukuthi bekazokhuluma nabantu laba abalwisana You can babhikisha listen nalokho. You can listen to some of that on their podcast, The Daily. Ungalalela ke okunye kwaloko kwi-podcast yabo i-The Daily. But the reporter finds protests Kodwa ke le reporter le yathi ifika lapho yathola abantu bebhikisha, but more than that, a celebration. Kodwa futhi okudlula lokho wathola abanye bejabulile bethokozile lapho. She interviewed a 24-year-old Latina woman Wa-interviewa umuntu wesifazane ona-24 umLatina who had flown in from California. Owayeze ngendiza ebuya eCalifornia. She says, Washo ke wathi, "We were expecting the decision to come down, and it did come down, and we are very happy with the decision. So I didn't want to be involved at the beginning because I'm not a conservative. So I was like, how could I go with a bunch of Republicans, white dudes? I don't feel comfortable doing that. But I realized it was much more than that. It's made up of women. It's made up of people of color. It's made up of atheists, LGBTQ, Democrats. There's Democrats for life. It's the pro-life community." Uthi ke lo muntu wesifazane besisilindele lesi sinqumo, futhi ke Sisithokozele kakhulu lesi sinqumo, siyijabulele lento eyenziwe. Ekuqaleni bengisaba ukuthi ngiyeza lana ngoba bengingafuni ukuthi ngizithole ngihamba lapho ngihamba nabantu besilisa abamhlophe abadala. Kodwa-ke ngiye ngabona lapho ukuthi cha, akusiyo abantu besilisa abamhlophe nje kuphela abadala abalana, khona ama-Democrats, khona abantu aba-L_G_B_T_Q, khona abantu abamnyama, khona ama-atheist, khona I abantu can already see abahlukahlukene. the lazy reporting. Engqondweni yami sengiyabona-ke ukubhalwa kabi kwey'ndaba. The lazy left-wing reporting. Ukubhalwa kabi kwey'ndaba ngabantu abakwi-left wing. Cowardly. Talking Befana about noma old white Christian men. Benza njengamagwala, bekhomba abantu abadala, amadoda Let's burst amadala, that bubble. ama-Christian. Ngifuna ukuthi siyisuse leyo nto. She went to a second woman. Waya komunye umuntu wesifazane wesibili. The woman is shaking, her voice breaking. Lo yena umuntu wesifazane ke bekancancazela She iphimbo is herself lakhe a mother. lihlephuka. Uwumuntu wesifazane onengane But ke she had yena. come down there to protest. Kodwa yena ke bekaze lapho ukuzolwa naloku And she says, how ezobhikisha. naive was I? Mayefika lapho uthi bengayilindelanga lento. I came down here and I saw a celebration. Ngize lana, ngafika la ngathola abantu bethokozile. I hope people have read the last 2 New York Times articles. Ngiyathemba ke ukuthi abantu bafundile lama article amabili eNew York Times. The future isn't female anymore. Le ethi the future isn't female anymore. And feminism made a Faustian bargain with celebrity culture. Nale ethi feminism made a Faustian bargain with celebrity culture. That broke down Le eyaveza ke yona. That explained the complete lack of will. Noma eyabonisa nokuthi kungani bengafuni ukulwa kangaka. For today's generations to fight for gender equality. Abantu banamhlanje ukuthi kungani bengafuni ukulwela amalungelo Social abantu media and Hollywood besifazane has ukulingana. romanticized misogyny. I-social media ne-Hollywood ziyenze ukucwasa kube ngathi into enhle To a ethandwayo. similar extent. Bayenze kube into efanayo mhlambe. As Gone with the Wind romanticized slavery. Njengangenkathi le movie Gone with the Wind ibiyenza And i-slavery people ibuke ngathi blind into to the enhle. reality of misogyny. Bese ke abantu abangaboni lokucwasa kobulili swallowed it. Bagwinya. Kelsey Hazzard Bayithatha leyo nto. UKelsi Hazzard formed the secular pro-life organization. Wakha ke le secular pro-life organization. She says, I am an atheist, a 29-year-old woman, well-educated at secular institutions. I lean liberal on many issues, including same-sex marriage and climate change. I am also a dedicated pro-life activist working to make abortion unthinkable. The abortion industry would have you believe that people like me do not exist. They would have you believe that pro-life movements is almost exclusively old white men with a few pearl-clutching church ladies thrown in. This characterization is insulting to both young and old. Uthi ke lo muntu lo umuntu wesifazane osasemusha oyi-atheist futhi ulwela amalungelo ukuthi abantu bangabi nama-abortion. Uthi ufundile, uwumuntu ofundile owazi uthi ey'ndabeni baveza ngathi abantu abalwela ukuthi i-abortion ingavunyelwa abantu abadala, amadoda amadala amhlophe, kodwa akukho njalo. Baningi kabi abantu abasha abafundile abama-atheist, abantu besifazane abalwela leyo nto ukuthi i-abortion ingavunyelwa. In the United States, it frequently finds its expression through religion. EMelika ke esikhathini esiningi abantu abalwisana ne-abortion abantu abahambiselana When nezenkolo. covering gay marriage, Kodwa ke uma sikukhulunywa nge-gay marriage, ukushada kwama-gays, we discussed the mindset of Aristotle quite extensively. Siye sakhuluma ngengqondo yaka-Aristotle. And the holy sperm idea is embedded in culture, not religion. Nale ndaba le yokuthi i-sperm into engcwele indaba kumasiko abantu, We've hhayi nje discussed kuphela modern inkolo. atheism. Sikhulumile ke nge-atheism yanamhlanje. We could discuss the alt-right. Singakhuluma nge-alt-right, which, unlike all the conservative movements before it, sibonayo ke ukuthi ngokungafani nalamanye ama-movement ama-conservative, embeds its misogyny in secular atheistic thinking. Yona ukucwaswa kwayo kobulili ikubeka noma ikakhela phezu kwe-atheism nokungakholwa. The alt-right holds to the tenet of biological differences. I-alt-right ke yona ithi abantu ngokwendalo abafani abesilisa nabesifazane, which is an evolutionary based philosophy. Ekuyimfundiso ebuya kweze evolution. It does not originate its misogyny with biblical teaching. Lokucwasa kwayo kobulili ayikubuyisi kwezenkolo. When you look at the causes of this latest ruling, uma ubuka ke ibangela la le we can talk about lesinqumo old lesi white Supreme men. Court, singakhuluma sikhulume ngamadoda amadala But this akhulile ruling amhlophe. took Kavanaugh. Kodwa lento le sinqumo lesi sithathe ukuthi kube no Kavanaugh, Amy Coney Barrett, bese no Amy Coney Barrett, and Clarence Thomas. no Clarence Thomas. That should tell us something. Leyo nto ke kumele isitshele into ethize. Before we put all of that on old white Christian men. Before sithatha konke lokho sikubeka kubantu abadala abamhlophe, Look at the split amadoda. through the Supreme Court and it'll tell you something about misogyny. Buka nje ukuhlukana kwe-Supreme Court futhi ke uzobona ukuthi ukucwasa ngokobulili kunjani. And where it's found. Nokuthi kutholakala kuphi. When I wanted to talk about this originally, ngenkathi ngifuna ukukhuluma ngalokhu ekuqaleni, on the day this ruling came down, ngalolu suku lesi sinqumo samenyezelwa uma safika, I've cared very little about the right wing. Bengingenandaba kangako ne-right wing. Breaking down how they did this. Ngikhuluma ngokuthi bayenze kanjani lento. How they planned this. Nokuthi bayiplane kanjani lento. My issue is with the left wing. Inkinga yami mina ibi mayelana ne left wing. And over the last week, Futhi ke ekuleli all viki I've leli, heard from the left wing, into nje engiyizwile kubuya kwi left I wing, can say bluntly, uma ngingayisho are ngokusobala, pathetic arguments from sore losers. Ama argument nje angenani abuya kwabantu abaluzile. Like Vespers. Njenge Vespers. My anger is directed at the left wing, not the right wing. Mina ngithukuthele i-left wing, hayi i-right wing. What did we expect the Republican Party to do? Besilindele ukuthi i-Republican Party izokwenza njani? What did we expect Mitch McConnell to do? Besilindele ukuthi uMitch McConnell uzokwenza njani? So I have no surprise, no emotion. Kanjalo ke angimangalanga mina futhi ayingithusi le ndaba. I see a reform line in the following way. I-reform line ke into Engiyibuka ngale We ndlela could mina. say that there are four successive Sunday laws. Singasho ke sithi kunama Sunday law amane alandelelanayo. 2014, 19, 2014 21, and the no Sunday law. 19 no 21 ne Sunday law. I've since taught that these are periods. Ngifundisile ke ukuthi lokhu ku ama Even period that, I don't kuyinkathi. think shows it so well. Naloku ke angicabanga ukuthi kuyiveza kahle lento. For me, it's like periods of intensity. Kimi ngibona nje ngathi kuyinto There's a whole lot of ekhulayo. other intensity. Futhi engathi iba nokunye futhi ukukhula phakathi. And growing intensity. Yilokhu iyakhula nje iyakhula. 14. 14. 19. No 19. 21. No 2021. Sunday law. Sunday law. We're between here and here. Siphakathi kwala nala. We on the 144,000 line don't have waymarks here. Thina ke kwi 140 line 144,000 asinawo ama waymark la. But it's escalating. Kodwa ke siyabona ukuthi kuyakhula. 2014 is easiest to see as a period of time. 2014 ke kulula uma uyibuka njengesikhathi esithize eside. 2014 crashing down. U-2014 ke efika ephonseka phansi. In pop culture, in the Republican branch. Sibona kwigatsha leli lama Republican nakwi pop culture. But it's also kodwa futhi ke iyi the time of the end for the world. Isikhathi sokuphela somhlaba. So I want us to remember 2014 as two things. Manje ke ngifuna sibheke u2014 njengezinto lezi ezimbili. The first or the beginning of gender-based law, Sunday laws. Siyibuke nje ngeyokuqala imithetho emayelana nekobulili, ama Sunday law. The beginning of the formalized attack on women's rights. Ukuqala ke kwale lempi le elwisana namalungelo abantu besifazane and LGBT rights. Nama LGBT, ngamalungelo ama LGBT. For the world, emhlabeni ngokomhlaba, like our 1989, njengathi ngo-1989, that is when they were meant to wake up. Yiso lesi sikhathi bekumele bayavuka ngaso. And see they were in a crisis. Babone ukuthi basempini. I'll repeat that. Ngizophinda lokho. For the world. Ngokomhlaba, By December 2014. ngoDisemba ngo-2014. Their prophets, their media. Abaprofeti babo, i-media. Remember two streams. Khumbule ke, ama two streams. Should have been telling them. Bekumele bayabatshela ke. It's the time of the end. Yisikhathi sokuphela. Democracy is crumbling. I-democracy iyafa. And gendered rights are at the center of that struggle. Futhi ke namalungelo abantu besifazane obulili asenhliziyweni December yaleyo. 2014. uDecember ngo-2014. Time magazine publishes an article. I-Time magazine ke yakhipha ke umbhalo othize. Titled 2014. Owawubizwa noma unesihloko esithi This may have been 2014. the best year for women since the dawn of time. Yeah, 2014, kungenzeka ukuthi kube unyaka ongaphezu kwawo wonke How's that emalungelo for nabantu telling the besifazane. Nethinims it's the time of the end? Ingabe leyo nto injani ukuthi batshele ama-Nethinim ukuthi isikhathi sokuphela? The author of that article Umbhali ke waleyo article leyo wrote another article this week. Kuleli viki leli ke elidlulile ubhale enye article. She's looking back and saying, "What was I thinking?" Ubheke emuva-ke uyasho ukuthi heyi bengicabangeni. Her 2014 essay started, Lo mbhalo wakhe wango-2014 waqala ngokuthi, "Since the dinosaurs roamed, since the pyramids were built, since the locomotive was invented, there has never been a better year for women than 2014. Ngesikhathi sama-dinosaur, isikhathi sama-pyramid, nangenkathi kwakhwa imoto, awukho unyaka oke waba muhle kangaka kudlula lo kumalungelo She kubantu says, "I besifazane. listed reasons that seemed important at the time, but look superficial in retrospect." Futhi-ke ngaphana ngey'zathu ebezibukeka ngathi zibalulekile ngaleso sikhathi, kodwa namhlanje uma ngizibheka ngiyabona ukuthi bekuyinto ezingekho. The success of Frozen. Ukuphumelela kwale movie Frozen. An animated movie of an empowered, skinny, beautiful woman. I-movie ke le ekhuluma ngomuntu wesifazane lo omzimba omncanyane, A okuthiwa handful of new empowered. women CEOs. Bekunama CEO abalekayo And abantu Beyonce besifazane. dancing in front of the word feminist at MTV's Video Music Awards. Nangenkathi uBeyonce edansa phambi kwegama elibhalwe ukuthi feminist kuma awards e-MTV. The first Sunday law. Lokho ke bekuyi-Sunday law yokuqala. The time of the end for the world. Kuyi time of the end yomhlaba. She continues her introspection. Uyaqhubeka ke ebhekisisa lokhu. While online feminists interrogated celebrities about whether they called themselves feminists and what empowered them most, conservatives were amassing the raw power to pass trigger laws in 13 states. While progressive nonprofits threw galas celebrating female inspiration, brands spent millions on body-positive ad campaigns, and celebrities partnered with NGOs to promote women's empowerment, the state and local organisations fighting to protect reproductive rights got too little funding and attention. Ngenkathi ke ama laba bantu laba abama-liberal bebhizi ngokukhuluma nama-celebrity, beakha imicimbi yama-celebrity, be-interview ama-celebrity ngokuthi bathola ukunikezwa amandla kanjani. Ama-Republican wona bewabhizi ngezinto ezibalulekile, bebeka imithetho phansi, belungisela ukulwisana nalamalungelo abantu besifazane. While the left tallied the number of women nominated for Oscars and which top-grossing movies passed the Bechdel test, savvy Republican operatives were carefully building a pipeline of conservative judges with immaculate resumes in anticipation of future Supreme Court vacancies. Ngenkathi ke laba abama-liberal bebhizi ngokubheka ukuthi abantu besifazane abangakhi abakuma-movie nokuthi ama-movie afaka abantu besifazane kangakanani, ama-liberal wona bewasebenza kanzima efaka amajaji ey'nkantolo, bebeka isisekelo sokushintsha le mithetho leyo. 2014, the year I dubbed the best ever for women, was also the year in which Republicans won the Senate, putting McConnell in position to block Obama's nomination of Merrick Garland to the High Court. But overall, the fall of Roe signifies that liberal feminists were outmaneuvered. By focusing on empowerment and losing sight of the nuts and bolts of political mechanics, they failed to recognize what McConnell and his allies have known all along. Only power is power. U-2014 ke lo nyaka lo engingathi mina unyaka obumuhle kakhulu kubantu besifazane, yiwona futhi unyaka lapho ama Republican awina i-Congress, bakwazi nokuthi bablokhe Obama ukuthi angafaka uJudge Merrick Garland kwinkantolo enkulu yaseMelika. Kodwa-ke futhi siyabona ukuthi ngenkathi abantu laba bama-liberal bebhizi babheke indaba zabo ezinye, ama-liberal feminist, abantu abafana Only power nabo-McConnell is bebazi power. kahle kona ukuthi power, amandla Some call this angeqiniso amandla thinking nje. girl boss feminism. Abanye bayasho-ke bathi le lento le ile ebizwa ukuthi i-girl boss feminism. Others tie it to white feminism. Abanye-ke bona bathi i-feminism yabantu abamhlophe. Others would be wrong. Abanye-ke ba wrong. Too easy an escape tactic. Into elula leyo yokubaleka nje kuphela. It's as much on the shoulders of Beyonce. Ihlezi kumagxa aka And Beyonce. Chimamanda Ngozi Adichie. Ne Chimamanda Ngozi Adichie. Both of whom are liberal feminists. Bobabili labo ke ama-liberal feminist. Chimamanda inspiring Beyonce's music and performance. Chimamanda ke wathandwa kakhulu Beyonce, waze wamenza ukuthi acule nezingoma zakhe Supposedly ezinye. made 2014 the best year for women. Yizo ke izinto bebacabanga ukuthi zenza u2014 kube unyaka wabantu besifazane. Many in the left are asking. Baningi ke ngakwi-left bayabuza. 61% of Americans polled. Uthi i-61% yabantu eMelika ababuziwe some form of right to an abortion. Bavumelana nokuthi kube nelungelo elithize le-abortion. About 37. I-37% yona It's a no. iyanqaba. How come the minority get to decide? Kwenzeka kanjani ukuthi laba abancane kube yibo abanqobayo, abakhethayo? And this is where I see some of the sore loser. Kulapho ke ngibona khona ukuthi laba bakhulunyiswa ukukhala. How can they be deciding? Bayazibuza ukuthi kuyenzeka kanjani ukuthi laba kube yibo For me, it's abakhethayo. easy. Kimi ke ilula kakhulu. When the 37% Ngenkathi le 37% spent the last 30 years iqhuba leminyaka le ewu-30 edlulile acting like the personal is political, imile, ibone ukuthi i-personal, and the i-political. 61% Bese le yona i-sixty-one said percent hashtag girl boss, ilokhu ibhizi ithi hashtag girl boss, tied their feminism to Beyonce, bethatha i-feminism yabo beyihlanganisa nabo Beyonce, said the battles we've already fought are secure, bethi lezi mpi esizilwile sesizinqobile, we'll take back all the beauty standards that second wave feminism fought against, bethi sizothatha ke zonke leza zinto, beauty standards i-second wave feminism ibilwa nazo, and all that is left to fight for okusekusele manje ukuthi sikulwele is some more representation in Hollywood. Ukuthi nje abantu besifazane bangene babe khona ku-Hollywood. When the 37% acts like the personal is political. Ngenkathi ke i-37% yona ibona ukuthi And the 61 i-personal doesn't. i-political, i-61 yona ingakuboni The lokho. 37 ends up deciding. I-37 ke igcina kanjalo kuyiyo ephethe. So maybe in July of 2022, Kanjalo ke ngoJuly 2022, I don't feel like blaming the 37%. Angisenasikhathi sokuthi mina angizizwa ngathi ngingablame i-37%. I blame whoever wrote in 2014. Ngiblame lo owabhala ngo-2014 wathi in a true stream of information. Ebhala kwi-true stream, iqiniso, Not ulwazi Fox, lweqiniso. Time. Hayi ku-Fox, ebhala ku-Time. That it was the best year for women since the pyramids were built. Ukuthi lokhu Kuyisikhathi esihle kakhulu kubantu besifazane esinye It's samaphiramidi frankly akho. too late. Kahle kahle sekuphelile. The 37 have it. I-37% le inqobile. The Conservatives have it. Ama-Conservative anqobile. Gone now. Sekuphelile kanjalo. But what I'm trying to demonstrate through Vespers Kodwa-ke into engizama ukuyiveza nge-Vespers is, why is this a history of failure? Ukuthi kungani lo mlando wethu kuwumlando Not wokuhluleka. For us, Hhayi thina, hhayi ukuhluleka kwethu, not for this movement, hhayi ukuhluleka kwalo movement. But it's a history of failure Kodwa-ke umlando wokuhluleka to this dispensation's abolitionists. Kuhluleka ama-abolitionist alesi sikhathi lesi sanamhlanje, laba In abalwela Millerite inkululeko. History, Ngesikhathi sama-Millerite, if the abolitionists had have written in 1844, kube laba bebalwela inkululeko babhala ngo-1844, best year for an African American since the pyramids, bathi asikho isikhathi esifana nalesi kubantu bamnyama since amaphiramidi akho Christ esihle would have kakhulu. Returned in 1863. uKristu bekazobuya ngo-1863. I blame the people Mina-ke ngibeka iphutha kulabantu who, for the world, labo were ngokomhlaba meant to be today's abolitionists. Bekumele kube yibo abalwela amalungelo. It takes a lot to emancipate women Kuthatha umsebenzi omningi kakhulu ukukhulula abantu besifazane. When sexism is this far embedded into culture. Futhi njengoba i-sexism igxile kangaka esikweni labantu. If 61% of America Uba ke i-61% yabantu baseMelika believed in segregation, ikholelwa ukuthi we kube wouldn't say, kube well, the nokucwasa. Majority decides. Bengeke sithi hayi kusho ukuthi baningi We'd abaningi fight kumele them. Kube kumele kube yibo ababusayo bese bengeke siyivumelane bese sobalwisa. So this argument about majorities and minorities is hypocritical. Le nkulumo ke yokuthi baningi ngapha bancane ayakho umqondo iyaphikisana. If a side wants their voice heard, Uma ihlangothi elithize lifuna ukuthi iphimbo labo they lizwiwe, need to see what is taking place. Kumele babone ukuthi kwenzakalani. The gendered war. Kumele babone le mpi le emayelana nokobulili. As they dismissed Gamergate in 2014. Ngenkathi benganaki iGamergate ngo-2014. Failed to act politically. Bahluleka ukulwa ngezepolitiki. Were taken by surprise when Hillary Clinton lost. Bamangala bathuka ngenkathi uHillary Clinton ehluleka ukunqoba. Constantly taken by surprise with Donald Trump. Hlezi bemangazwa uDonald Trump. Taken by surprise on January 6. Bathuswa yilokhu okwenzeka ngoJanuwari 6. Taken by surprise now. Namanje basathukile futhi. On gender, they're caught off guard. Uma kukhulunywa ngendaba zobulili bahlezi bengalungelanga, Because it's been years bengalindelanga. Of failure. Ngenxa yokuthi kade kuyiminyaka belokhu behluleka nje. Today's abolitionists fail. Ama-abolitionists noma laba abalwela inkululeko namhlanje bahluleka. Sunday law succeeds. Bahluleka bese ikuphumelela It's i-Sunday not law. Because those opposing women's rights today Akusingoba labo abalwisa amalungelo abantu besifazane namhlanje are so much stronger in and of themselves banamandla kakhulu namhlanje ngokwabo nje than the South in Millerite history. Ukudlula iSouth ngesikhathi sama-Millerite. It's because there has been so little opposition. Ingenxa yokuthi namhlanje abaphikiswa ngaleyo ndlela. Ellen White tells us U-Ellen White uyasitshela ke To understand the image to the beast, Uma ufisa ukubona isithombe sesilo, umfanekiso we must wesilo, study the characteristics of the beast itself. Kumele sibuke noma sibheke isilo ngoqobo. Study the characteristics of the papacy. Kumele ubheke noma ufunde ipapacy. The UN Commissioner for Human Rights, I-UN Commissioner for Human Rights, met with Pope Francis. Yahlangana noPope Francis. And he said, we had a great meeting. Washo ke wathi saba nomhlangano ke omuhle kakhulu. We agreed on everything. Sivumelane ngayo yonke into. Except two things. Ngaphandle kwezinto ezimbili. Women's reproductive rights. Amalungelo abantu besifazane And LGBT rights. Ngokwe-reproduction nama LGBT, amalungelo ama Study the LGBT. characteristics of the papacy. Bheka ke i-papacy. Look at where Adventism stands today. Futhi ke ubheke nalapho i-Adventism ime khona namhlanje. Can they see the United States speaking as a dragon? Ingabe bayabona yini ukuthi iMelika ikhuluma njengesilo? Can they see the image to the beast? Ingabe bayasibona umfanekiso, bayabona umfanekiso wesilo? You'll find that same image in China. Lowo mfanekiso uzowuthola futhi nase-China. In Pakistan. Uzowuthola nase-Pakistan. Where women are giving themselves abortions. Lapho abantu besifazane bezenza ama-abortion Not because ngokwabo. they're Islamic. Hayi ngoba kuabantu besifazane Because ba they are Islamic. scared what their husband will do to them. Kodwa ngoba bayasaba ukuthi abayeni babo bazobenzani. If they give birth to another girl. Uma bezele enye intombazane futhi. That's not based in Islam, it's based in culture. Leyo nto ke akusiyinto ye-Islam kodwa yinto yamasiko abantu. That in Pakistan is an image to the beast. Leyo nto leyo ePakistan iwumfanekiso So as a wesilo. movement, we stand with women having reproductive rights. Thina ke njengo-movement sivumela futhi sisekela abantu besifazane ukuthi babe As a namalungelo foundational tenet of radical e-reproduction. feminism. Futhi ke siyayibona le nto iyinto eyisisekelo Without which kumalungelo emancipation is e-radical impossible. feminism. Futhi mayingekho angeke kube nokukhululeka kwabantu besifazane. We are not yet at the Sunday law. Asikafiki ke kwi-Sunday law. But I think we all know it's intensifying. Kodwa ke ngicabanga ukuthi sonke siyabona ukuthi We need to be kuyajula, able to see kuba it nzima. intensifying. Kumele sikwazi ukuyibona mayilokhu ikhula. We also need to see where Time magazine gets it fundamentally wrong. Futhi kumele sibone futhi ukuthi i-Time magazine ilahla kuphi lento. That is what we are breaking down in the classes. Yiko lokhu ke sizama ukuveza ezifundweni kuma classes. A last comment from the Supreme Court dissent. I-comment yokugcina kwi-dissent kuphikiswa kwale nto ye-Supreme What Court. Roe and Casey recognized, Into yabonwa uRoe which today's noCasey, majority does not, le abanamhlanje bangayiboni, is that a woman's freedom and equality are likewise involved. Ukuthi ukukhululeka nokulingana komuntu wesifazane kuyizinto ezihlangene. The majority would allow states to ban abortion from conception onward because it does not think forced childbirth at all implicates a woman's right to equality and freedom. I-majority leya namhlanje ivumela ukuthi ama-states ayenze imithetho ngokuzala komuntu wesifazane ngoba ababoni ukuthi ukwenza kanjalo Today's kuyothatha court, amalungelo that abantu is, besifazane does not think there is okulingana. anything of constitutional significance attached to a woman's control of her body and the path of her life. Le majority yanamhlanje enkantolo, ile nkantolo ayiboni ukuthi ukulingana komuntu wesifazane Kuhlangene futhi In some kuhambiselana sense, that is the ne-constitution. Difference in a nutshell between our precedents and the majority opinion. Uma siyisho ngathela singasho sithi yiwo umehluko lowo kaloku le mithetho ibibekiwe I nalo don't want ebekwa us to namhlanje get hung up on this majority. Case alone. Angifuni-ke sibheke noma sigwinywe ile case nje iyodwa nje As kuphela. If someone can say, "I support a woman's right," Ngokusho mhlawumbe ukuthi umuntu "I must have passed." ngivumelana namalungelo abantu besifazane kanjalo-ke So many of us are in sengiphasile. That left wing stream. Abaningi bethu bangapha ngakwi-left wing. That didn't see it coming. I-left wing le engazange yayibona Because lento how iseza. Lightly they took gender equality. Ngenxa yokuthi bebathatha kancane kangakanani ukulingana kwabantu How they kwabantu failed to be ngokobulili. Abolitionists. Nokuthi bahlulekile ukuthi babe The vast ama-abolitionists. Majority of the movement that I have had visibility of Abantu abaningi-ke mina engibabonile ku-movement is with their failure. Bangapha nalabantu abahlulekile. Not standing on a platform of radical feminism. Abamanga kwisisekelo se-radical feminism. Trying to change that with the classes. Ngizama ukushintsha lokho-ke ngale y'fundo esizenzayo. I've given history of our message. Nginikeze ngiphane ngemlando we-message Some yethu. Points that are directly, intimately connected to this discussion. Namaphuzu-ke ahambiselana nale nkulumo le. Some history of contraception. Nganikezana ngomlando we-contraception. How controversial it was. Nokuthi bekuyinto The bitter fight for contraception. Ibiliwa kanjani nokuthi kwaliwa kangakanani kulelwa i-contraception. A couple of the key women who suffered and fought for it. Nalaba bantu besifazane ke abalwela lokho bahlukumezeka ngenxa yalamalungelo lawo. Founders of Planned Parenthood. Abantu abakhe i-Planned Parenthood. The laws against vice. Nemithetho ke le ibilwisana izinto ezingalunganga. That criminalized contraception, even with married Le couples. mithetho ke ibingavumeli iyenza kungabi semthethweni ukuba Listed five ne-contraception Supreme Court nakwabantu cases. Abashadile. Nama-Supreme Court cases lawa awu-5. These two, this last week, ended. Lawa amabili Abolished. Aye aqedwa ke kule viki edlulile asuswa. 1965. Ngo-1965. The fight against these laws to legalize contraception. Kwaliswa le mithetho lena ukwenzela ukuthi kube kuvunyelwe i-contraception. Abortion. I-abortion. Sodomy and gay marriage. I-sodomy ne-gay marriage. I've talked about our movement's position. Ngikhulumile ke ngokuthi sime kuphi njengo-movement. Which, as I said, isn't, this is not an expansive discussion on it. Njengoba It's just a statement. Bengishilo ke ngithi angigxilanga kakhulu nje ngiyasho nje kuphela amazwi lawo nje. I've discussed the right-wing actors. Ngikhulumile ke ngalabantu abangaku right wing. Tied it back to the Vespers on culture. Ngayibonisa ngayibuyisela emuva kuma Vespers Tried to help us see this nesiko. Is not an old white men problem. Ngizama ukubonisa ukuthi akusiyinkinga le yamadoda abantu abamhlophe. Tied it to the last two New York Times articles. Ngayihlanganisa ke nalama article amabili e-New York Times. Which I'm expecting everyone has read more than once. Lawo ke engilindele ukuthi sonke siwafundile And then my more than once. Fundamental point to close Futhi ke nali ke iphuzu lami lokugcina lokuvala. Is that this is the fault of the 61%. Leli lokuthi into ebangele lokhu yilaba be-61%. Not the 37. Hayi laba be-37%. If you kneel with me, we'll close to Uma pray. Ke uguqa sivale ngomkhuleko. Dear Lord, Nkosi yethu, we can see the fulfillment of prophecy. Siyabona ke ukufezeka kwesiprofetho. Something expected for over 30 years. Into elindelekile kule minyaka edlulile u-30. We see it. We see it in this latest ruling. Yabona ke kulesinqumo lesi esiqeda ukukhishwa. But in other examples all around Kodwa us. futhi nakwezinye izinto eziningi ezenzekayo phambi kwethu. I pray that the apathy will go from this movement. Ngiyathandaza ukuthi ke lobu buthongo bungasuka ku-movement. May individuals see their responsibility. Ngathi abantu munye ngamunye bangabona umsebenzi wabo. To stand with your kingdom. Ukuthi bame nombuso wakho. To vote through the way they live. Bavote ngendlela le baphila ngayo. The way they think. Ngale ndlela le bacabanga ngayo. May we see that the world needs us. Ngathi singabona ukuthi umhlaba uyasidinga. Because their pastors aren't preaching. Ngoba abafundisi babo abashumayeli. And help us to make a dent. Usisize ke ukuthi siyenze lo msebenzi. Show us how and where. Usibonise nokuthi singawenza kuphi nakanjani. We can draw people to your kingdom. Sikwazi ukudonsela abantu kumbuso wakho. I pray you are with those who are working. Ngiyathandaza ukuthi ube nalabo abasebenzayo. Especially the women. Kakhulu kakhulu abantu besifazane. Exhausted in body and mind. Abakhathele kumzimba nakwengqondo. Angry and frustrated. Bathukuthele, abakhathele. By the internal as well as the external. Khathazwa yilezi zinto ezenzeka ngaphandle nangaphakathi. Still laboring with your people. Sasebenza nabantu bakho. To get them to stop fighting it. Ukuzama benza ukuthi bayekele ukulwisana nako lokho. Stop finding it funny. Bayekele ukubona kuyinto ezihlekisayo lezi. Give each one of them courage. Ngathi ungabanikeza bonke amandla, isibindi. Help them to see that their efforts are not worthless. Babonise ukuthi imisebenzi yabo ayikho mincane. That there is fruit. Nokuthi iy'thelo zizoba khona. Even a little. Noma kuyithelo ey'ncanyana. Draw us closer together. Siyenza ukuthi sisondelane. But on a platform of truth. Kodwa ke sisondelane sihlangane kwiqiniso. I pray this in Jesus' name. Thandaza konke lokhu egameni likaJesu. Amen. Amen. Thank you for joining us.